Te añár báiyor sualor juab óiye de, tamam ulamaye keram ókkol beggúnor ettefaki fáisala óiye de, Kurane Pakore Arobi hórof sára oinno honó hórof loi leká no zaibo. Kurane Pakor awaz yían niki asé, yíanore Ingrezir mazé otóba Banglar mazé otóba Bormisor mazé foróiya ókkolor asanilla, cíkiya ókkole cúndor gorí cíki faribólla, endilla hoiyóre lekón yían bilkúl nazayez, bilkúl háram. Háram de yíanor wojá óiye de, ek nomborot tamam ulamaye keram ókkol beggúnor ettefaki rai óiye de, Kurane Pakore taharife lofzittún hefazot goronnán wajib, zendilla taharife manawittún hefazot goronnán wajib. Yáni zendilla niki Kurane Pakor manire bodoli felonnán háram, endilla Kurane Pakor ze lofz ókkol asé, inore bodoli felonnán háram. E kisimor taharife lofzittún Kurane Pakore añárattú ki gora foribo? Hefazot gora foribo. Te ehón Kurane Pakore zodi añára Ingrezir mazé lekí dóri otóba Bormisor mazé lekí dóri otóba Banglar mazé lekí dóri, e Arobi hórofor ze uccaron asé, ze toloffuz asé, ze pronunciation asé, ín bilkúl adai no. Yián zará niki Arobi foijjé, zará mokhoroj cíkké, tará beggúne esposto bábe zane. Masalan, Arobir mazé há asé, hó asé, há asé, ín oinno honó zubanor hórof loiyóre adai no. Endilla ain asé, ain oinno honó zubanor hórof loi adai no. Endilla soad asé, sin asé, ín oinno honó zubanor hórof loiyóre adai no. Sin to zen ten, soad bilkúl adai no. Endilla zal asé, ar za asé, inor alok alok mokhoroj, kintu saite dhake dhake lagileyó. E hotalla bóliyóre Arobi zubanor ze tabiya asé, íba loiyóre oinno zuban loiyóre bilkúl no bone de tolla. Yián óilde ek nomboror wojá. Te no boner fóddole ki ói zaibo goi? Togoyire lofzi ói zaibo goi. Dui nomboror wojá óiye de, Kurane Pak nam óiye de kiyór kiyór? Ze huruf asé, huruf inoro nam, maaniro nam. Allah subhanahu wa ta'ala ye Kurane Pakor mazé formaiye, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإنه لتنزيل رب العالمين، نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين، بلسان عربي مبين. Kurane Pakore Ruhul Amine, yani Jibril alaihis salame aiyóre Rosul sallallahu alaihi wasallamor kolbor mazé dhali diye, Rosul sallallahu alaihi wasallam Kurane Pak ibare dawot dibolla. Hon zuban loi? Arobi zuban loi. Kurane Pakore Latin hórof loiyóre lekíbolla, al huruf al latiniya, iín loi lekíbolla, mane oinno oinno zubanor mazé Kurane Pakore nazil goijjé de no. Toi tesara nomboror mazé óiye de, Kurane Pakor ze leká asé, ehón hót zibá niki asé, ar rosmul Usmani, e ibáre tamam sahabaye keram ókkol beggúnor ejma, tabiin ókkol beggúnor ejma, tamam ulamaye keram ókkol beggúnor ejma. Otoso tabe tabiin, tabiinor zamanar mazé beca beci ajomi manúic ókkol duniyair mazé wujudot accíl. Tará Islam dormo grohón goijjíl. Tarforeyó tarár zubanor mazé, tarár hórof loiyóre Kurane Pak lekí diyan, tarár zuban yaloti sabet nai. E hotalla bóliyóre añára zodi Kurane Pakore oinno hórof loi lekí dile, ejmaus sahaba, ejmaut tabiin, ejmaut atba'it tabiin, inor añára ki goijjí diya? Mukhalafoti goijjí de. To hatta ke Kurane Pakor mazé ehónor zibá niki alamatut tarkim din niki asé, koma diya, full stop diya, hyphen diya, dash diya, ei iín kintu Arobir mazé asé. Tákile iín odda de onnan nazayez. Hatta ke inna rahmatallahi qaribun minal qarib, ei ibá inna rahmatallahi zibá niki rahmat ibá gul talo no lekíyore, Rasmul Usmanir mazé lamba talo lekí, ódode hubuhu lamba talo lekón yián wajib. Ére foriborton gorí no faribó. Kiyólla ei leká ibá hót ibár uore sahabaye keram ókkol ettefak óiye tolla. Toi hulasa hotá, oinno bácar mazé lekí no faribó. Toi ehón zodi báiye hoódde óile hoóde cúruttu zará niki Kurane Pak cíkir tarár asanilla. Arobir 29 hórof cíkite beci deri no lage. Ze maincé niki Ingrezir hórof ín zane, Ingrezi ín cúndor gorí fori fare, endilla uggwá maincólla bóli Arobir hórof cíkite ín beci deri no lagibo, beci to 2 din 3 din lagibo de. Ite zodi beci gail ódde óile, beci olós ódde óile talla deri lagibo de. Arobi hórof adde hórkot gun cíkile, yar fore ó ite Arobi fori faribo. Yara zodi ite zodi Ingrezittú saiyóre zodi foredde óile zibon bór tar Kuran Corife bul táki zaibo goi, zibonot sóhi no óibo. Ite zodi Arobi hórofottú sai saiyóre zodi Kuran Pak foredde óile aste aste tattú mokhoroj bála goríyore bair óibo, mani tar mokhoroj aste aste ki ói zaibo goi, saf ói zaibo goi. Acá gorí bái buzí faijjó, wallahu alam.